Is mise áine, therapy yoga, ide agus an téamhaí yoga roots an gáileh. Is mín lam si bh chur an ólas faoin rinstin na principal a bhhain le tharathairt dut féin. De réir mar atá fólamtha agamsa le himimecht na mblianta. Principal a chuidín le sása bhhaint as íomhnas an tír. Ó thosaí mis mo chuid moisturisers féin a dhéana sáile, nuair wacha mé hiile leis na cins na siopaí. Ní amháin go bhfuil sé níos saoire, ach tá sé níos sábhailte, níos glynne don simpliocht, níos fearr le haid a crackan, agus is féidir leat é dhéana go scioppaí le do long. Tá spáin fí mé ceann bhfuil fellúnach le crackan sirim. Siodid na bunóver, céirmhach nó beeswax, ola nó coco, ola almáine, ola avocado, glochach aloe ícoch, nó aloe vera gel, bláthóla rose, bláthóla lavender, Grotá tíchearú de mhara céirmhach. Put mór isce fiochta. Agus curí mála mór. Cur cupán amháin ola almóna. Cupán amháin ola cnó coco. Agus ein ceathrú cupán de do ráha ola avocáid atá mise a úsáid. Cur an balla os ceann isce tar fiocha, agus cunní súil ar an ggéir. So tá tú gurí ola le rá ormha agat, agus bí cínta ghfuil gach ile fioc den chéir láta. Ba cheart go mbeadh an chuma seo air. Cur an neach sin sa phróisealaí bia. Caiid tú fanna go bhfuaíonn an leacht go mbíonn sibh bogtha, agus go mbíonn screamh níos crua ar a bhór, agus le taobh an phróisealaí. Mura dtugann tú dóthan amagó. Ní féidir an measca ceart a thuirt den ábhar muothúcán. Cuir de chuid blálan is le lán chopán den aloe vera. Mas first a gulúns ar an grachan. Ná bach beag nó mór leis seo. Nó nach choránach fíormheochán. 7 mrion den ola rose, agus 7 mrion den ola lavender. Atá mise measca isteach leis. Cuir an meascán seo san aon microthonach ar bheith 15 second. Is mian linn an aloe vera bhar an tóg céin leis an ola. Chuir an aloe leis an ola agus bú. Ba cheart go ducha cum an múis nó lós den cinál seo air. Cuir amach na potaí é agus isteach sa chúisneoir. Ba cheart go mardís 3 mhí sa chúisneoir. Is féidir an tábhar muochán seo a úsar de éidean agus ar bháil eile na coilíne. Agus sin é mar moisturiser, ban trí las.